Hari ini kita berburu bersama Taranak Bakasih Sayang, ya. 963 bersama Bang Abdul Karim. Bang Abdul Karim di dalam maagiah raso taranak, sakaligus hari kini ko beliau maaja taranak-taranak yang lagi mangka. Jadi, bungo galeh beliau kini ko nan masak tigo barunyo. Persiapan buru alek. Buru alek. Kalau pasukan banyak, cuman barang ko mangka, ado nan mangka kareh, ado nan mangka lunak. Macam-macam. Belum samo sado. Ya, kalau ibarat galeh ko, galeh langkok-langkok lah. Jadi hari kini ko nan 963 ko diiringi oleh Baro DKI ko. Antah baa lah kajadian tu kini ko Baro DKI ko, antah ado pasukan baru, antah pasukan lamo gitu, gak kurang tahu lo kan. Abang gak gagah baburu hari kini ko, gak beda ampak, baulam baju bang ka dalam ampak awak. Apo ado mambok taranak baru bang ini atau baa ni kah? Lagi di jalan. Bara lamo tibo? Taranak dari Sumbar untuk menyambut buru alek, semi alek. Kau termasuk dari Sumbar, ya, pesan. Oh, gak barek lawan mah. Berarti otomatis kalau ibarat oto bisa langsung dibaok berarti teh. Langsung. Nyo. Balanjo di Banduang jo, wak. Baa ka badoan alek, alek lah tanggal 5. Oh, ndak takaja deh. Kok ka maaja taranak lo dulu ka mambuek alek, masa. Ah, tu mako balanjo dari Sumbar lah, wak. Ah, jadi mantap, mantap. Mudah-mudahan bursa transfer musim ini Baro DKI sukses ya. Ah, ya, insya Allah. Ah, mantap, mantap. Jadi, kalau 963 jo Baro DKI, nyo jauah ka dalam ko bateh ka nyo. Ko lah samo nyo banyap-nyap ko. Kalau masuak ka dalam, baliak sekolah, sekolah satu jadi muncak dek gelar. Kalau masuak ka dalam, dak. Lah sajo tu apa, Mor? Pegang mana ko, ya? Ya. Mor. Mangau dulu namonyo, masuk, ya, rimbo. Kau mah deh, ya? Baju baulam. Kau belum bayar, lagi. Berarti ko bateh, ha. Nah, ko bateh. Ko mode nan paliang buliah kan. Lah, siap, ready. Kalau bantuak nan sabanta ko pai Baro ko, Bang, agak ado potensi Baro ko bisa baliak liak mah. Bantuak-bantuaknyo speednyo gigi limo sabanta ko masuak, ancak lacuik eh. Abang salamo ko ni. Abang marandah-randah supayo urang ko naiak nan lain-lain. Iya, iya. Kalau manggar taruih, Bang maninggi taruih, Bang nan di bawah ko ndak ka naiak doh. Iya. Jadinyo patati gitu. Patati eh, ndak ka mungkin Baro ko ka dilawan urang. Pijak Baro tapanggang kaki mah. Kuduang kaki eh. Ah, itu. Ah, itulah kiro-kiro eh. Jadi awak dibuek marandah lah, Wak. Supayo nan anu ko naiak. Jadi itulah bun. Balatiangan lo eh. Itu nan nak timo, Wak. Jadi diagiah ati mintak jantuang. Diagiah baunyo mintak palo. Jadi itulah bunyi kawan-kawan yang di Porbi Jabar, baiak kapado Limo Sabaleh, khususnyo terutama sakali. Ah, kok ado lah Pak Anu, ciek lai Pak Hendra Paris, ado yo Pak Anu, ciek lai Sugama. Ah, tu bunyi jawaban daripado Bang Baro mah. Jadi beliau ko salamo iko kalau ibarat harimau, kuku beliau, beliau suruakan ka dalam. Ah. Ya, apolagi kini ko kabanyo Baro DKI ko sadang mantransfer dari Sumatera Barat bana kini kaba. Lupak warna ampak awak? Balang tuo. Balang tuo. Ras, ras dah. Ras. Anjiang kampuang, anjiang kampuang lah banyak lah, Wak. Tu cari ras lah. Cari ras. Mantap, mantap, mantap. Mudah-mudahan Baro ko bisa menyala kembali lah. Ah, tu nan babuka duo tu, nan anu eh nyo tu. Ah. Lalu nan anu ko lah. Kara-karanyo. Ah, nan anu eh lah sila eh, masuk ini, iya, iya. Ndak pemain utama ke itu, Tra? Pemain utama batahan, Pak. Oh, naga kah? Iyo, iyo. Ko besok Baro ko jaman deko merek lah, Bang. Tolong abang cetakan merek Baro. Kalau iko kecek Limo Sabaleh jo Sugama ko nyo kecek no mokie jo jari, Bang, ko. Model ndak jaleh Baro dah. Lia, kalau lia pajinak, Bang? Cari pajinak. Ini adalah tim 24 Kerawang ya, teman-teman. Tim Parenten. 24 Karawang kita tunggu di Cibewan ya, Bang, ya. Oke, siap. Buru alek Cibewan. Buru alek. Selamat ketemu kita di Cibewan nanti ya. 24 Karawang. Ini, Pak. Ini rumah.